Hello, ma ni, ngwipyaw ai laban nhtoi rai u ga yaw. Ya dai ni gaw grai ahkyak ai hpung jawng nhtoi masat laban rai nga ai. Hpung jawng nhtoi masat laban ngu ai ya yaw shada lam gaw, sharin achyin ai ngu ai lam gaw grai ahkyak ai ngu hpe e, grau nna chye na hkawn hkrang manu shadan lu na matu, n-gun jaw ya nhtoi mung re ai. Dai re majaw, dai hpaw anhte ma ni yawng hkra, sharin achyin hkam la let, galu kaba wa ga ngu ai hpe, jawm sharin achyin hkam la lu na matu, shawng nnan e akyu jawm hpyi la ga. Akyu hpyi ga, kamsham ai myit hte ma ni yawng hkra Karai Kasang kaw akyu hpyi la ga i. Anhte ma ni hpe e hkying ten shagu hta tsawra let lam woi ya ai asak Madu, chyeju Madu Wa e, dai ni hpung jawng nhtoi masat laban nhtoi hta kalang mi bai, Madu a mungga ni hpe sharin achyin hkam la lu na re majaw, chyeju dum ga ai law. Madu Yesu mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, sharin achyin ai lam, hkaw tsun ai lam, shamai sai lam ni myu myu hpe galaw lai mat wa sai lam hpe mung anhte chye lu ga ai. Dai hte maren, Madu Yesu nan galaw lai mat wa sai sharin achyin ai lam ngu gade ram ahkyak ai, sakpang shagu ndai hpe sharin la ra lam hpe, grau nna chye na hkawn hkrang lu na matu, dai hpawt anhte sharin la lu na rai sai re majaw chyeju dum ai. Sharin ya na sara sarama ni yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya rit. Chyoi pra Wenyi anhte hte rau rai ya rit. Anhte yawng atsawm sha sharin achyin hkam la nna, sak hkrung lam hta e tatut jai lang lu na matu mung, Chyoi pra Wenyi matut na lam woi ya nga rit, ngu na, dai hpawt na sharin aten mahkra hpe shawng nnan e Madu Yesu a lata hta ap da let akyu ara hpyi ga ai asak Madu, chyeju Madu anhte a Wa Karai Kasang e. Amen. Dai ni gaw, hpung jawng nhtoi masat laban rai nga majaw, Madu Yesu Hkristu a manu dan ai lam ni hpe anhte sharin achyin hkam la ra nga ai hku re ai. Dai majaw, sharin achyin ya rit ngu ai lachyum rawng ai mahkawn hpe anhte rau sha sharin achyin hkam la ga, anhte ka hkrang hku na ma jawm sharin hkam la ga. Re majaw, mahkawn hpe garai n ka shi yang, sara hku na me ndai mahkawn hpe gara hku ka na ngu ai hpe sharin ya na re ai. Rai yang gaw, dung nga ai ma ni yawng hte rawt tsap nna, anhte ka hkrang hpe jawm ka ga. Gai, yawng hte tinang manu ai hku na wang lu wang lang rai na, anhte yawng hte tsap tawn da sai re ai. Rai yang gaw, shawng nnan gaw, ndai lahkra lagaw maga de shawng, anhte lagaw hpe sharawt na lata hpe gaw, ndai hku kashai nna galaw na, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, matsat, ndai gaw hpan mi re ai. Bai ngut ai, dai ngut ai hpang, lata hpe hkungtum da na, dai maga de, lahput hpe kayaw kayaw na, langai, lahkawng, masum, mali, ndai hpe gaw, masum lang bat na galaw na re ai. Dai ngut ai hpang gaw, mahkawn sa sai. Mahkawn, Madu Yesu a lam nga shaloi gaw, anhte ni gaw Madu Yesu Hkristu wudang ntsa jen da ai kumla hpe la na, dai ngut ai hpang gaw, ma ten kaw na sharin achyin hkam la ngu ai hpe, ma ten a shaloi lata hpe layung hpe shaw da na ngu yang gaw, lagaw hpe chyi mi shawng de shapru na lahkawng lang, langai, lahkawng ngut ai shaloi, sharin lang ai Chyum laika hkrang hku na la na, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, dai hpe lahkawng lang la na, dai ngut yang, mungga hta galu kaba wa, ndai gaw mungga rai sai nga yang gaw, lata hpe ndai hku lahkawng htap taw na sha, langai, lahkawng, masum, mali, lung wa na, dai ngut ai hpang, asak kaba wa yang pyi lam n yit na, ngu shaloi gaw, asak kaba ai kumla galaw na, lata, lapai lata hpe nhchang kaw madi da na, gum da na, langai, lahkawng, masum, dai ngut ai hpang, lata lahkawng hpe kahtan kaw mara da na, ngut ai hte, baw sharawt dat na, lata hpe sharawt dat na. Dai ngut ai hpang, sumsing mungdan a lam nga shaloi gaw, lahkra lata hpe lahkawng lang, langai, lahkawng, lapai lata bai, masum, mali, dai ngut yang lata lahkawng hpe bai kayep dat na, kayep dat na, anhte yawng hte nga shaloi gaw, sharin achyin nga shaloi gaw, lu de gang shaw la na, lam woi madun la ri nga shaloi gaw, dai hku na bai ka na, dai ngut ai hpang, Madu Yesu Hkristu hte rau sak hkrung nga shaloi gaw, baw gum na wudang ntsa kaw jen da ai kumla galaw na ngu yang gaw, asak hkrung na nga shaloi gaw, baw hpe sharawt dat na, htani htana nga shaloi gaw, lata hpe ndai de wa na, asak jan mau nga shaloi gaw, lata hpe ndai kaw galaw na, dai ngut ai hpang gaw, kanu kawa hpe tsawra nga shaloi gaw, lata hpe ndai kaw galaw na, tsawra nga shaloi jang she, ma prat ten hta Yesu nga shaloi gaw, lata hpe ndai hku galaw na, dai ngut ai hpang gaw, shi a amyu htunghking hpe tsawra nga shaloi gaw, lahkra lata hpe ndai salum kaw di na, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, matsat, galaw na. Dai ngut ai hpang, Yesu a lam nga shaloi gaw, lamu de lahkawng lang, langai, lahkawng, yawng chye ra nga shaloi gaw, yawng hpe madun na, nang ngai anhte yawng hte Yesu a lam hpe chye ra ai. Dai ngut ai hpang gaw, anhte yawng hpe Yesu nga shaloi gaw salum kaw wa na, tsawra ai nga shaloi salum kumla hte lata hpe shawng de sharawt dat na. Dai ngut ai hpang gaw, kaji kadun ai ni hpe nga shaloi gaw, kawsi hkrum ai, machyi makaw tsinyam hkrum ai ni re majaw kan kaw jum da na, ngut yang gaw gum da na. Gum ngut ai hpang, Madu Yesu Hkristu nga shaloi lahkra lata hpe lamu de ladawn dat na, maga, anhte maga tsap ai nga shaloi gaw lata hpe dung dat na, makawp maga nga shaloi ndai lap ai lata hte dai hku rai na bai rawt wa na, ga hkrang gaw ndai ram sha re ai. Dai yang gaw, anhte ma ni, nang gaw sara sarama hte rau sha, yawng hte atsawm sha na me anhte kalang bai jawm ga ga. Dai ma ni ya ten kaw na sara hte rau ja chyum mungga hpe jawm sharin chyinghkam la wa saga i, shawng nnan sara hku na ja chyum ga hpe hkrang shala let hti shakram wa na re ai. Dai hpe ma ni atsawm sha yu la ga i. Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 10, daw kaji 17. Sharin achyin hkam ai wa gaw asak lam hta hkawm nga ai, shadum jahprang ai ga gang kau ai wa chyawm gaw lam dam nga ai. Gai, ma ni ya gaw, sara hte rau ma ni tinang dung ai shara kaw na rawt tsap let, ja chyum ga hpe arau sha sara hte rau jawm shakrai ga i. Gai, yawng rawt tsap na. Okay, gai hkrak sai, gai ya hpang sa na. Ja chyum ga, Ga Shagawp laika, daw kaba 10, daw kaji 17. Sharin achyin hkam ai wa gaw asak lam hta hkawm nga ai, shadum jahprang ai ga gang kau ai wa chyawm gaw lam dam nga ai. Okay, yawng gai hkrak sai. Gai ma ni, dai ni gaw anhte hpung jawng nhtoi masat laban re hte maren, byin wa lam hpe ma, anhte chye da chyalu rai tim kalang bai jawm myit laga i. Lai wa sai ndai 1780 ning ram gaw, ndai England mung Gloucester ngu ai mare kaw Robert Raikes ngu ai ndai magazine editor wa nga hku rai nga. Rang shi gaw dai makau grup yin kaw na ma ni wa, sharin achyin ai lam mung n nga rai na, dai hku sha nga hkawm taw hpe yu na shi gaw myit n pyaw ai. Dai majaw shi gaw shaga la na, ndai ni hpe sharin ai lamang, sharin ya na, akyang lailen chyum laika hte lakap na sharin ya yang mai na re, nga na shi myit ai. Dai majaw dai makau grup yin na ni hpe shi sharin ai lam hpe galaw hpang ai. Dai majaw ndai 1904 ning kaw gaw, England mung kaw ndai ma ni hpe sharin ai achyin ai magam bungli gaw galaw hpang na, England mung sha n-ga htaw America mung du hkra chyam mat wa gaw, dai ni du hkra rai mat ai. Rai yang gaw, dai ni gaw anhte September shata 3 bat gaw anhte hpung jawng ma ni a matu i, ndai masat nhtoi galaw na anhte ndai sharin achyin ai lam hpe galaw ai. Dai majaw, sharin ai shaloi masha gaw chye wa, chye wa shaloi tatut hta galaw mayu wa, galaw ai shaloi ndai galaw ai lam ni mahkra gaw, mai kaja ai lam, myit su ai lam, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng shangun ai lam, magam bungli ni hpe galaw ai re ai. Dai majaw, ndai sharin achyin ai, ngu shaloi, sharin achyin hkam la ai ni a sak hkrung lam gaw kaning rai mat wa na, ndai n sharin ai, sharin achyin ai lam hpe n hkam la ai ni a sak hkrung lam gaw gara hku byin mat wa ai, ngu ai hpe, Chyum laika na mabyin hpe jawm sharin la ga i. Hello, ma ni, yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga yaw. Ndai hkying ten hta gaw, sama nanhte ma ni hpe, Chyum laika kaw rawng ai, grai hkrak ai mabyin langai mi hpe tsun dan na, i madat na? Madat na re yang, anhte ni tsim sha jawng rai nna, ngut hkra madat na ga yaw. Moi kalang mi na ten, Ehprim ngu ai bum kaw, Elkana hte Hana ngu ai yan la nga ai. Shan lahkawng kaw grai tsawm ai ma langai mi mung nga ai re. Dai ma a mying gaw Samuela ngu ai re ai. Dai ma Samuela kaw laklai ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa re a ta ngu shaloi, Samuela gaw kanu yan kawa a sharin achyin ai ga, sharin achyin ai lam hpe hkam la let, sak hkrung hkawm sa chye gaw, shi gaw laklai ai lam re. Sharin achyin ai ga hpe madat hkam la ai sha n-ga, tatut mung hkan nang hkan sa chye majaw, shi kanu yan kawa gaw Samuela hpe grai tsawra ai re. Lani mi na ten, Samuela 4 ning hpring mat wa shaloi gaw, kanu yan kawa Samuela hpe shaga la rai nna, "Ma Samuela e, anu hte awa gaw ma hpe grai ra ai majaw, Karai Kasang kaw na akyu hpyi nna lu ai ma re. Dai majaw, anu hte awa gaw Karai Kasang hpe tsun tawn da ai. Ma lu wa ai shaloi, ma hpe Karai Kasang a amu bungli galaw na matu, Karai Kasang hpe bai jaw na, ngu na anu hte awa tsun da ai hte maren, ya ma hpe anu hte awa gaw ndai Ehprim kaw nna, htaw Shilo ngu ai shara kaw nga ai hkinjawng Eli hte rau wa tawn da sa na, hkinjawng Eli hte rau ma gaw Karai Kasang a amu hpe gun u yaw, ngu nna kanu yan kawa gaw Samuela hpe tsun ai. Rai shaloi, Samuela mung kanu yan kawa tsun ai ga hpe madat rai nna, Shilo de hkinjawng agyi wa kaw sa mat ai re ai. Rai shaloi, hkinjawng Eli kaw ma kasha marai lahkawng nga ai re, shan lahkawng na mying gaw Hopni hte Hpiniha ngu ai re ai. Rai tim, ndai hkinjawng Eli na kasha marai lahkawng gaw, ga hpe sharin achyin ai ga hpe n madat ai. Rai yang, ndai gaw, hkinjawng Eli gaw ndai Samuela hte shi kasha marai lahkawng hpe rau sha e na sharin ya, hpa ni sharin ya a ta ngu shaloi gaw, ndai Karai Kasang a nawku Htingnu kaw na wan shadaw ni hpe gara hku shatu na, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau yang, gara hku nawng jau na, ngu na, nawku jawng a, nawku Htingnu a numhpu ni grai lahkwa kap taw jang, numhpu ni katsut na, dun ye ni ye na, hka ni ja na, lam shagu hpe hkinjawng wa gaw sharin ya ai re. Sharin achyin ya ai lam ni law law hta, Samuela gaw ndai sharin ya lam mahkra hte hpe shi gaw madat mara hkam la rai nna hkan galaw ai. Hopni yan Hpiniha chyawm me gaw, shan hkawng gaw dai hku n galaw ai. Kawa sharin ya lam hpe shan hkawng gaw lale ai, i, Samuela bungli galaw ten hta shan hkawng gaw n galaw ai, kam ai hku nga ai, dai hku rai na, kaba wa re. Kaba wa ten hta rai timung, Samuela gaw nawku Htingnu na ra ai amu magam bungli ni hte rau, masha ni hkungga nawng jau ai lam ni mahkra hte hpe, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na, kangka let shi gaw sharin achyin ai lam hpe hkam la rai na, kangka ai hku na shi gaw galaw gun hpai ai. Hopni yan Hpiniha gaw dai hku n re ai, shan lahkawng gaw sharin achyin ai lam hpe n hkam la sha, kam ai hku nga na sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, masha ni hkungga sa nawng ai ndai lam ni hpe mung akyu n hpyi sha, shan lahkawng ai shan lahkawng kam ai hku la sha, kam ai hku galaw, i, ndai lam ni hpe galaw wa ai. Dai hpe mu ai shaloi, kawa gaw kalang mi bai sharin ai hkinjawng Eli gaw, rai timung, ndai Hopni yan Hpiniha gaw n hkap la i, sharin achyin ai lam hpe n hkap la sha, kam ai hku galaw shaloi, Karai Kasang gaw dai hpe yu rai na, Karai Kasang gaw Hopni yan Hpiniha hpe grai pawt ai, myit n pyaw lam byin ai. Lani mi na ten, Israela amyu masha ni gaw Hpilisti masha ni hpang de gasat na matu sa wa ai. Dai kaw e, Hpiniha hte Hopni mung lawm ai re. Dai ten hta, Karai Kasang gaw ndai zawn na sharin achyin ai lam hpe n hkap la masha ni maga de Karai Kasang gaw n tsap ai. Israela amyu masha ni gaw shi lata la ai amyu, shi tsawra ai amyu rai timung, ndai zawn rai na sharin achyin ai lam hpe n hkap la let, sak hkrung hkawm sa ai, kanu kawa tsun ai lam ni hpe, sharin achyin ai lam ni hpe n hkap la ai, Karai Kasang hpe shayawn ai, Karai Kasang n ra ai hku sak hkrung hkawm sa maga gaw, Karai Kasang n lawm ai majaw, dai majan kaw e, Israela amyu masha ni law law hte Hopni ma, Hpiniha ma, dai gaw si mat wa ai re. Shan lahkawng si mat wa ai shiga hpe, kawa Eli na shaloi gaw, kawa mung grai yawn ai, kawa mung myit n pyaw ai. Aw, ngai mung nye kasha yan hpe, ngai bungli ni hpe sha ma re nna, nye kasha yan hpe atsawm sha e na ngai n lu sharin kau sai, shan lahkawng shut ai re hpe ngai chye timung, ngai tang du hkra n lu sharin kau sai, ngu na kawa mung dai kaw grai yawn rai nna, kawa mung dai kaw n nga mat wa ai re. Sharin achyin ai lam hpe hkam la rai nna, tatut hkan nang hkan sa chye ai Samuela gaw Israela amyu masha ni a grai hkrak ai, grai kaja ai, grai byin ai ningbaw kaba, ningbaw kaja langai mi byin wa ai re. Shi gaw dai hta n-ga na ningbaw kaja ngu ai hta ndai gaw shawng nnan na Shawlu hkawhkam hpe mung shi gaw namman chya ya lu ai wa tai wa ai. Dai hta n-ga na Karai Kasang nan nan lata la ai Israela amyu masha ni hpe up na matu, Dawi hkawhkam hpe mung shi gaw namman chya ya rai nna, Israela amyu masha ni hpe grai hkrak ai hku na woi awn sa wa ai hkinjawng kaba, tara agyi kaba tai sa wa ai re, ngu ai hpe ndai lam wa mi sama gaw tsun dan mayu ai re. Chyeju kaba sai. Kai, ma ni, ya ndai hkyingten hta e gaw, sharin achyin ai lam hpe grai ra sharawng nna, grai yak hkak ai lapran kaw na rai timung, sharin achyin ai lam hpe lu hkra sharin hkam la rai nna, grai hkrak ai, grai byin ai ningbaw ningla kaba byin tai mat wa ai, Booker T. Washington a lam hpe, sai sama ni hku nna, kamung nau ra hte madun dan mat wa na re. Ndai hpe mung anhte ma ni atsawm sha yu la, sharin la rai ga. Okay. Aten hpe yu yang, ma jawng sa ten du sai, ma i jin sai kun. Wa ma tsaw, catering, wa wa tsaw sa wa yut. Oh, grai tsawm sai, grai tsawm sai. Booker T, grau nga taw nga kun? Grai grai ma pyi jin taw nga sai, dai ma na nhpye ni, dai hkabu ni atsawm sha, di na ma sa sa sanu. Bai sa, madu. Grai ma jawng sa sanu ya. Wa tsawm myit su su hte jawng sa ya. Grai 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 ma hpe atsawm sha sa sa lu, lam kaw atsawm sha woi sa lu. Bai sa. Dai, jawng du sai, dai majaw jawng sa sanu ya. Gai, ma ni e, ngwipyaw ai jahpawt yaw. Ma ni, anhte a sak hkrung lam hta sharin la ra ai lam ni grai law la nga ai. Nanhte hpe sara ma dai ni Madu Yesu a lam mung bai tsun dan na yaw. Laika mung grai shakut, mungkan hpe mu mada lu na matu, hpaji gaw grai ahkyak ai. Gai, ma ni yawng ready rai sai i? Aga, ndai jawng kaw gaw, grai hkum hkra she sharin ya nga, ngai mung grai sharin la mayu ai re wa, anhte shan chyang ni a matu gaw jawng mung n nga, ngai wa shan hpraw kasha hku na hpa majaw n sa shangai ai kun a? E manang yan, ham tawn mare ngu gaw n re i, anhte shan chyang ai ni a matu, jawng langai mi laksan hpaw tawn da sai la? Anhte ma dai kaw sa na laika sa sharin ga ngu lai. Oh, ham tawn nga mare gaw, ngai na hku nga yang gaw, ndai kaw na jeng manga tsa jen tsan ai nga na yaw. Ai tang gaw, ndai hku nga yang gaw, lagaw lam hkawm na sa ra. Ke, ngai ndang, ngai gaw n jin ai, ndang sa. Gumhpraw man n lu ai, gara hku man n lu sa. N ka yang ngai gaw n kam sa sai, n kam sa sai. Laika sa sharin na taw, anhte nang gaw jum ju na nga yang mung, shat gaw lu sha nga le. Dai hpa n sharin la ra, anhte chye da pyi gara gaw n chye chye la nga, ngai gaw n kam sa sharin ai. Dai hku n re law, manang yan e, ya prat gaw, manu dan ai Karai mungga, manu dan ai hpaji law law hpe dai ni anhte sharin la ra sai. Ya dai ni anhte shan hpraw ni a kata kaw anhte nga ra, taw nga. Nga yang gaw, ndai kaw na lawt na matu mung, mungkan hpe up na matu mung, anhte gaw hpaji law law anhte sharin la ra. Ngai gaw, nu yan wa kaw ma ngai gaw ahkang byi da sai. Rai timung, shan lahkawng gaw gumhpraw n lu ai da, dai majaw ngai hpe n gwi dat ai. Rai timung, ngai gaw shakut nna, ngai gaw lu sa hkra ngai sa na hku gaw ngai hkyen tawn da sai. Eh, sa su, sa su, sa su. E le, nang daram sa mayang gaw, nang sha jang sa sanu, ang hkawng jam nang gaw, jum sha ju na, pyaw pyaw nga ga i? Aga, ya chyawm me gaw hpang jahtum, ham tawn de ngai kabu gara de ngai lu du sai. Hka jawng hpe yu yang mung, majoi she hkyik hkam ai, katsawm dik ai she rai nga, ngai hte gaw nau n htuk na zawn zawn. Rai timung, ngai hkawm sa wa sai, hkrun lam hpe bai myit dat yang gaw, n loi dik ai. Shat kalang mi lu sha na matu, ngai rai hpai jang ra, jasan jaseng ni hpe ngai hkan galaw ra, yup na shara mung n lu majaw, mahkrai npu hkan e she yup ra, dai zawn na lagaw lam hkawm sa wa ai majaw, hkumhkrang mung manam shagram, labu palawng ni mung ashep ashin, hkumhkrang mung dasi lamun rai na, manam shagram she rai sai. Jawng dai hte ngai gaw nau gaw htuk na zawn gaw nga rai timung, sarama ni gaw ngai hpe gaw hkap la na kun? Sara sarama ni hte naw sa jahkrum yu na re. Sarama, ngai na mying Booker T. Washington ngu ai re ai. Ndai gaw jawng lung mayu na sa wa re, sarama. Hey, nu tuk, nu tuk. Jawng lung mayu ai da aw. Nang hpang hkrat mat sai gaw, yawng hpring mat sai. Sarama, ngai hpe naw matsan dum la rit. Ngai laika grai sharin mayu ai majaw, grai tsan ai kaw na ngai lagaw lam hkawm na sa wa re. Ya hpang hkrat ai ngu mung, lam kaw sha na matu bungli galaw jang bai hkawm, bungli galaw jang rai na me, dai hku na gumhpraw ni hpe mahkawng let, ngai lam hkawm let dai hku na sa wa majaw, hpang hkrat mat ai re, sarama, ngai laika grai sharin la mayu ai. Dai majaw ngai hpe naw matsan dum la rit, ngai ma grai shakut na nngai, sarama. Dai hku nga jang gaw, naw myit yu na. Rai timung, nang ndai gawk hpe gaw san seng galaw tau yaw. Wora kaw dun yeng ai mi nga ai. Ya, bai myit yu na, bai shana na yaw. Bai sa, sarama. E, nang yan e, ya sha. Ndai Booker T ngu ai, jawng ma langai mi du ai. Shi wa, shi myi man hpe yu yang, shi wa grai sharin la mayu ai. Nga na she, jawng ma gaw hpring sai gaw ngu tim, shi hpe yu yang wa grai sharawng shara rai na ngai gaw, ndai bungli langai mi gaw shatsam da. Mying jahpan gaw gara hku rai? Hpring mat sai gaw rai, sayama. E, hpring mat tim ngai wa le, shi hpe bungli gaw shatsam kau da, kaning di yang, mai na kun i? Rai yang gaw, sama bungli shangun da nga jang gaw, anhte ni dai bungli galaw hpe naw yu yu ga le i, amu kaji hta kangka ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka na re. Dai rai majaw gaw, ya shi galaw ai bungli hpe yu di na, anhte jawng shanung na, n shanung na, anhte bai myit la ga le i? Mai ya, mai ya, shi grai sharawng ai nga jang gaw, shi a bungli hpe yu na, shatsam ga, hkap la ga le i? Mai ya, mai ya. Nang jasan jaseng galaw ngut sai? Ngut sai, sama. Oh. Dai hku nga yang tung. Nang bungli galaw ai gaw kangka nga. Dai majaw, masha hpring tim nang hpe gaw, ya nang kaw jawng lung na matu hkap la sai yaw. Grai kabu sai, sama, ngai grai shakut na nngai. Gai, ma ni e, ya sha yu lai mat wa sai, kamung nau ra gaw e. Ndai Booker T. Washington ngu wa gaw, sharin achyin ai lam hpe e shi hkam la nna, shi gaw grai hpaji chye mat wa ai. Chyum hpaji ni hpe mung shi gaw sharin la ai. Dai majaw shi hpang jahtum hpa baw galaw lu mat ai ta nga jang, shi nga kaba mat wa ai Mukden ngu ai mare kaw e, shan chyang ni a matu jawng langai mi shi lu hpaw mat wa ai. Bai nna, Alabama ngu ai ginwang kaw Tuskegee ngu ai daksu kaba, ndai kaw gaw jawng ma ni hpe e laika hpaji, jak hpaji, bai na lata hpaji amyu myu hpe sharin ya lu ai jawng, kalang ta jawng ma 3000 lu hkap la ai jawng kaba hpe e, shi nan woi awn nna, hpaw da ya lu ai e. Ndai zawn re mauhpa magam bungli ni hpe shi galaw lu ai. Bai nna, Booker T. Washington gaw 1896 ning hta American mung na gunghkawng dik ai Harvard University kaw na shi hpe MA janmau shagrau ai. Dai hta n-ga na, 1901 ning hta Dartmouth College kaw na LLD ngu ai upade hta chye htum ai wa ngu ai hpe mung, ndai amying hpe mung shagrau hkrum ai. Dai hta n-ga na, shi gaw 1899 ning hta American gumsan magam gaw shi a mungbawng salang ni hte rau, ndai deng 400 jan tsan ai Washington kaw na Tuskegee mare de e sa nna, ndai Booker T. Washington hpe e sa shagrau lam hpe galaw ai. Bai nna, English hkawhkam Victoria nan mung lusha shaga daw let shi hpe shagrau sha-a lam ni galaw sai i. Hpa ja gumhpraw n lu ai matsan mayan re ai Booker T. Washington gaw sharin la mayu lam hta grai awng sharawng ai majaw, hpang jahtum gaw shagrau sha-a lam ni law law hkrum ai, grai hpaji chye hte masha law law hpe e woi awn lu ai ningbaw ningla tai wa sai re i. Dai majaw dai hpaw sharin la sai hte maren, anhte ma ni mung ya gaw COVID aten, COVID-19 aten re ai majaw, sharin la na matu jawng ni anhte n lu sai. I, Karai Kasang mungga hpaji ni sharin la na matu hpung jawng ni n lu sai. Rai timung, anhte mai byin ai hku sharin la ga, myit n daw ga, online hku na mi rai n rai, bai na laika ni law law hti nna aten hpe n lahpawt kau sha i. Samuela zawn, Booker T. Washington zawn, anhte grai sharawng awng ai hte sharin la, sharin la, sharin la rai nna, hpaji chye ai, amyu hpe woi awn lu ai, grai manu dan ai, sharin achyin let galu kaba wa ma ni tai sa wa ga, ngu na, sarama ni dai hpawt ndai hku n-gun jaw dat mayu hku re ai. Ya ndai ahkying aten hta gaw, dai hpawt sharin la lu sai mahkra a matu mung, anhte ma ni shawng lam hta sharin achyin let galu kaba wa ma ni tai wa na matu, akyu hpyi hkam la ga i. Anhte ma ni yawng gaw kaba wa jang, grai kaja ai chyu anhte byin yu na re, rai timung, anhte grai kamsham na ten nga zawn, kalang lang grai n kamsham na ten ni ma nga na re i rai. Dai majaw anhte ni grai n kamsham ting sharin la mayu ai hpe jaw lu ai, Karai Kasang gaw anhte kyu hpyi ap ga i. Kyu hpyi ga, anhte ma ni hpe tsawra ai Karai Kasang wa e, chyeju dum ga ai law, dai ni anhte ma ni sharin la let galu kaba wa ai ma nga ga baw hte anhte sharin hkam la majaw chyeju dum ga ai. Anhte ma ni mung sharin hkam la lu ai myit masin wenyi hte tatut hkan nang hkan sa galaw lu ai myit masin hpe shaman ya rit law, dai Madu Yesu Hkristu mying hta gang let kyu hpyi ga ai, Karai Kasang wa e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a matsun maroi lam woi madun ai lam ni gaw, dai hpawt Madu a 2020 ning September shata 27 ya, hpung jawng nhtoi masat laban chyoi pra ban sa ai laban jahpawt ahkying aten hta e, online program hku na e hpung jawng ndai sharin lamang hta e shang lawm taw nga ai ma ni langai hkrai ntsa hta rai timung, dai ni ndai magam bungli kabyin tai wa hkra, lam shagu hku na karum shingtau ai shang lawm ai ni yawng a ntsa hta rai timung, dai ni KBC Chingwang kata na, hpung jawng ma ni yawng a mungga hte galu kaba sa na lam mahkra ntsa hta rai timung, dai ni anhte byin hkrum sha taw nga ana zingli ndai kaw na lakawt ai hte e, mai tsai hte e, shawng lam mahkra ntsa hta rai timung, dai Madu kaw na ngwi pyaw hte chyeju gaw yawng a ntsa hta tutnawng dingli anga nga shun ya mali ga law. Amen. Sharin hkam la let galu kaba wa ai ma tai sa wa ga, yawng hte ni hpang na bat bai hkrum ga, bye bye.